Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Julai 2026, cónibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón Bormá Arkanot duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormár rajdán Naypyidaw mazé asé dé Bangladecór embassador Daktor Muhammod Monowar Hussain loiyaré Bangladecór immigreconor zimmadar ar ehónor Min Aung Hlaing hókumotor morkozi zimmadar loiyaré uggúa mustokil boiçók óiye, zibá mazé Rohingyar wafisir mutallek mustokil hotá hoiyé dé yían Bormár MRTV ttú elan goijjé. Ar Bangladecóttu yó hóbor yían leikké dé mutabek mitin ibá mustokil Bormár IDPs immigreconor zimmadar loiyaré Rohingya ókkolor wafisi Arkanot Bormát zai faribólla asan torika hondilla gorí óibo dé yíanor uore mitin ibá goijjé dé. Yar baade Bormá de Bangladecór vizar mutallek ó hotábattára hoiyé, ek decóttu arek decót asanir sáñte zai faribólla, ar Bangladec ar de Bormár bordaror mutallek ó beci dhoilla hotá ókkol hoiyé, ziyán Arkan loiyaré tatallukat. Arkan loiyaré tatallukat, Arkanor IDPs immigreconor torika loiyaré dunú decór dormiyanot kucíc ókkol gorédde keéngorí Rohingya ókkol nizor wotonor mazé zai faribó. Ar ehón ziín muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya ókkol asé dé asé, hítarar lis ókkol Bormár immigreconor éçe Bangladecór immigreconor torfóttu foóñsadde, íinoré mustokil taakid goríyaré joma gorédde, íinor uore yó hotábattára hoiyé. Ar mustokil boyan niyalaiyé dé héçe ehón Bangladecór foren ministrir torfóttu yó hotá yíanor uore ziín hotá ókkol hoiyé, Rohingya ókkol nizor wotonot Arkanot wafes zai nofaredde deri ódde yíanor mazé ehón dibá Mog bagi ar de militarir dormiyanot larái soler wojá yían. Yar baade Bangladec ar de Bormár hókumot loi hotá solaiyé dé héçe zoldi ze manúic ókkolor lis ókkol Bormát foóñiccé Bangladecóttu íinoré tosdik goríyaré manúic ókkoloré wafes nizai faittó yían ói nofaredde wojá óiye dé Arkanot soledde Mog ar de militarir dormiyanot larái, motolob Mog bagi. Bangladecór foren ministrir boyan mutabek Arkanot zibá Mog bagi asé, Mog bagir laráilla bóliyaré Rohingya ókkol wafes zai nofarer nizor decót. Hotábattára loi ittifak óileyó mogor dunú hókumotor dormiyanor mazé Rohingyar wafesir mutallek ziín hotábattára ittifak óiye ar lis wagaira diyé, íinoré tosdik gorí afosor mazé dunú decé Rohingya ókkol zoldi Arkanot zai faredde yían ói nofaredde óiye dé ehón diyán Arkanor mamela asé yían. Hétolla Arkanor halot thík ó fán foijjonto, aman cánti aiyó fán foijjonto Rohingyar mamela fási badi giyé goi dé wojá yían. Ar fottí thaime thaime wokto loi Bangladecóttu ziín Rohingyar wafesir mutallek Bormár hókumotoré eplikécon ar hál haliyot ókkol foóñsar, íinor mazé Bormáye uggúa thaim diyé dé, 100 dinor bútore Arkanor mamela cánti goríyaré Rohingyar wafesir mamela goríbolla zedún bagi guruf ókkol asé híin loi hotábattára soladde hoódde asé, yíanoré yó Rohingyar wafesir mamela ruikké dé híanor sobob yían ekkán hén hoi, hoiyé dé yíano Bangladecór torfóttu hoiyé dé asé. Ar beci issá PDF ókkol Bormát soledde larái loi ar héndilla larái dhai ókkol loiyaré militari kaunsil loiyaré ittifak ór ar kessú noódde asé, yíanoré wojá banaiyó hoiyé dé yían elannamar mazé leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé lagatar Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé zor beci ói faní uçónor zoriya beci beci Rohingya bái boin ókkol, gura fuain ókkol, masum ókkol intekal óiye moijjé dé asé, ar kessúye duk faiyé, zohóm óiye, ar kessúr gór duar báñgiyaré bari nuksan óiye. Ehón foijjonto beci beci kemor mazé gór ókkol dhuippé asé fanir mazé, ekkíni gorí hom óileyó arekbare honódode bóri zagói, zeén hálor dóijjar faní nohómedde yíanolla, yíanolla bóliyaré manúic ókkol hána fina rañdí nofarér, sula zolai nofarér, racón fottor táileyó rañdíyaré hái nofarér, yíanolla guragara fuain óti ar bura manúic óti uaicca tiricca bicí duk fadde yíano kemor report. Hétolla hás gorí yar age zendilla kemor mazé oin dórile, faní uçíle, emarjensi tor uore kessú NGO ókkole hánar peket ókkol dito, zinor zoriya maincé guzara gorí faittó. Ehón íin ó nái, yíanolla bóliyaré becá-becí manúic ókkol hás goríyaré foittó dinna hána loiyaré bicí duk fadde yían kemor report zana giyé. Zodi duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boináin zar zar bote tete yíanor uore modot goríbolla, honnúa fanír mazé dhúppa asé, haróttu hottór musibot óiye, hondila hálotot asé, yían zodi aré egana hísafe, faijja hísafe, koum hísafe, fottí zone hóbor loi faredde héddur zodi lode óile, manúic ziín dukkót asé híinor hísaf ó héçe bútore zorur golíbo. Yían óilde nizor koumi zimmadari. Zodi farodde óile tamám Rohingya bái boináin ziín baár decór mazé asó, beggúnone ekzone ek góror hóbor loi faillé yó kafi ói zabogói. Yar baade arekkán zoruri hóbor, lagatar Malaysiar mazé asé dé Rohingya bái boináin ókkol dukkóttu dukkót foribólla bóliyaré zibá kempein ókkol asé, Rohingyar noforot kempein, ibá zetót tesór, yíanor zoriya onlainor mazé kessú hálat ókkol dehá zadde mutabek ibá otúnot rukíbo zetúnor mazé goróiya ókkolor moksód fura óibo. Ar goróiya ókkol íin honnín hontará gorár íin tarik tulí sailé hámica héndila ódede Malaysiar mazé hálot ókkol óiye dé asé. Ar iínor uore intizar goríyaré sóoi accíl dé hodún ducmon ókkol asé, hás gorí Rohingyar loi ducmoni raké dé héndila, hítara mouka loiyaré yíanoré bicí uskai di cóñçottu dhoóñr goríbolla kucíc ókkol goijjé, tará kamiyab óiye. Mogor Rohingya ókkol ehón foijjonto lagatar kucíc gorát asé ze, ze torika loi fare, hé torika loiyaré. Mogor honó kucíc kamiyab noór. Ar Rohingyare modot goríbolla duniyar international community ar héndila boro boro mochhur human right activist manúic ókkol ar midiyar mazé journalist asé dé héndila manúic ókkole yó kessú goillé hítarar foijjonto noforot goríyaré dhái báiye onlainor mazé sibi dóri ekkuare dabai féler. Hétolla gotá háilla yó Bangladecór mochhur journalist Mister Saifur Rahman ibár torfóttu uggúa article leikké Malaysiar soledde hálotor uore. Ibáre DPB ye publish gorí baade ehón hákikot hálotoré dahá giyé dé mutabek noforot goríya ziín asé, ítara kessú diki kessú buzíyaré gorédde noó. Yían hítarattú ham ói giyé goi, ham yían zorur anjam diya forer, gorí za forer hén hoói gorédde héndila hálot. Kiyólla comment ókkolóttu dahá za. Yar baade yó Malaysiar hókumote immigration e hotorila kucíc ókkol gorér government level loiyaré, mogor honó hálot forók ói nuaiyér, din bodin manúic ókkolór uore dhoilla bodhoilla zulum ókkol, noforot ókkol, aró campaign endilla tesódde asé. Yían e Rohingya koumolla bóliyaré bodda ekkán zowal. Yíantu cúru óiye, oinno mikká yó farádde asé, faráibode asé. Hétolla hás goríyaré ehón zorurot óiye dé nizottú nizoré behétor gorónor mazé honó rasta nái, sirif cóñço on, mojbur on, nizottú mone hoódde yían nogorón, ar zone deké dé héndilla honó kosúri anjam nodon, yíanottú hefazot tagón. Yían DPB r article híbar mazé Rohingya ókkol 2016-17 lóti ar ehón hálotot asé ar hondilla duk far, ar ítarar sáñte ehón Borma, Bangladecót, duniya bórot hondilla duk perecani ókkol soledde híanolla Malaysiat giyé temporary toitta sáhara loibolla héndilla hálotor mazé Rohingya ókkolor sáñte zibá Malaysiar mazé campaign soler ibá uggúa bicí bebuniyad, gom nolade ar ói nofaré dé héndilla ekkán cis ói giyé goi hén hoói, hoói baade yó aró bicí noforot ókkol uwát asé hétolla. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón zibá Borma de Bangladecót bicí zór onor zoriya faní bam soler ibár mazé sirif Bangladecót muhajirin Rohingya kemot asé dé híin noó, Bangladecór mazé yó muktalif zaga eleka ókkol fanír mazé dhufi giyé goi, héndilla Arkanor mazé yó bicí zaga ókkolot dhufi giyé goi. Furafuri Arkanor mazé Rohingya ókkol notónor zoriya hóbor hían zaga mutabek noloilé yó mogor ehón din Mongdur uttore kessú Rohingya ókkol asé, ítara yó becá becí dukkót fori giyé goi, aza gorí nofarer, rastagát dhufi giyé goi, ar gór-duar dhufi giyé goi, hás goríyaré border doriya serot Mangala eleka ókkolor mazé asé dé héndilla fara ókkolot. Yíanor uore ehón manúic ókkol e hátkana héçe asé dé ítara yó becá becí dukkót fori giyé goi. Ar ehón fara, gór, doriya, gudaháñçi iín beggúlun ek lattó óiyaré e duror mazé faní tímo ói táikke. Hétolla ziín ehón Mongdu, Busidong, ar endilla Membiya, Cokto, Poktu, Mrau, ar Punajo elakar mazé yó manúic ókkol becá becí duk far, héçe bútore kessú kessú Rohingya ókkol asé dé ítara yó. Ar hás gorí ziín Ruáingga ókkole ham horos goittó, besakina goríbolla, uán yián lagaitó, kéti hola, gas gusala, iíno beggúlun borbat ói giyói. Yiánor uore e Nazi Mog bagiye ziín Mog ókkol asé dé asé, íinolla bóliyaré intizam goijjé, híinolla kucíc ókkol gorér. Mogor ziín Ruáingga ókkol asé, ítaralla bóliyaré honó kucíc nái, tará bicí bicí dukkót asé dé yiáno MDN or report faa giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Borma loiyaré ziyán India loiyaré border asé, tekriban 1610 kilomitar, yíanoré furafuri gíra dibálla bóliyaré Indiar Home Minister dakhiliya Amit Shah hoóde hítar torfóttu ekkán elannama jari goijjé, ziyán Borma edde Hindustánor dormiyanot borderoré mozbut gorí gíra dibálla héçe thiañ lagibóu dé tekriban 5.3 billion dollar. Iín beggúlunor intizam goríyaré hás gorí éçe ehón Indiyar thiañ hísafe 31 kuçul thiañ. Bajet íbaré loiyaré Indiya edde ziyán Mizoramor héttu Bormar border asé, tamam borderoré mozbut gorí gíra dibálla edda hottú hókum diyé, ar edda hottú hamó cúru goijjé. Iín beggúlun óibolla bóliyaré Indiyar Home Ministryr boyan mutabek ziín bekanuni, gairkanuni manúic ókkol aza gorér border koros goríyaré iín ói nofaré fán, ar dhoilla bodhoilla hálat ókkoloré rukíbolla bóliyaré Indiyar hókumote step ibá mustokil emergency tor uore loiyé dé hén hoiyó hóbor ókkolot leikké dé asé. Éçe bútore border mazé bagir dhái ókkol asé dé iíno aza gorí nofaríbar hotá yó raikké. Fúnoiya buzóiya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.